Nobody. Maduman kita sa Balatan. Magayonon sa Balatan. Pero padi, bareta ko duman, katakot ang agihan duman, may mga bangin. Magayonon naman, padi, napagibo na. Kaya tawag ko ni magkanta, Magayonon sa Balatan. Magayonon na Balatan ang satuyang namumutan. Digdi na ako nagdakula, digdi na ako magkauban ning lugar na dakul na pwedeng dumanan, ipapabisto ang banwaan, ang banwaan Balatan. Pagkamuna nagduman, ini na tulos sa agihan. Unang-una ang tapay, sunod na dyan ang kabungan. Magayonon na tinampo ang saindong maaagihan. Pag-abot sa unahan, yaon na dyan ang kabanbanan. Dyan na mapuon ang tinampo na garo parusdusan. Paglampas sa inutan, inutan ang kabanbanan. Makatakot ning diit, pero sobrang magayonon. Siging liko-liko ang dalan, piste makalibongon. Pero paro ang balon, enterong mahamuton. So, pili mga barigos ay inay, sobrang gayon. Pag medyo marabas ang dalagan, piste maliputon. Pagkatanim mo si bata, masiramon na kang gusto. Gayonon palan, padi, sa Balatan. Mus, maduman na kita.